Ӏанин кад бу, Ӏанин кад хьаэцалур бац, тӀе горгам хьа дӀасахьаькхар бай. Хьекъал доцуш къамел ду иза. ХӀунда? АллахӀ Делан хьикмат мел чӀогӀа ду, Дала доссийна долу Къуръан хаий шуна, кхоалгӀа дакъа декъа цӀена дийцар дуй. АллахӀ Дала Ша доссийна долу Къуръан хьикмате дийцарш царна дуьзна, кхо дакъа ахь Къуръанах дича, цхьа дакъа тавхьид дуьйцуш ду Къуръан, цхьа дакъа декъа цӀена ахькамаш, хьукманаш хьадуьйцуш ду Дала, цхьа дакъа декъа цӀена дийцарш ду. Пайхамарша, дикачу нехан дийцарш хьадийцина вайна Дала: «وبهداهم اقتده», церан нийсонашца нисло аьлла вай. Вайна масал деш. Иза вайна тӀехь хуьлу, и Ӏамо деза вай, латтанаш довза деза вайна. Массо а ша Ӏамош волчу шу дарсашкахь, хӀора шу дӀайоьдуш йолу урокехь, аша дика Ӏама ца дахь, валлахӀи, Дала шуьга цхьана дийнахь хоттур долуш ду шуна. Аша Ӏамош долу пайде Ӏилманашкахь, дуьненан Ӏилма далахь, АллахӀ Дала массо а стаг Ӏелам хилий, деккъа хӀокху цхьана дин Ӏамош дӀагӀо аьлла тӀедиллина дац шуна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун боху? «طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة». Ӏилма Ӏамадар фарз ду хӀора бусулба стагана а, зудчунна а. Ӏилманчу наха боху, и хӀун Ӏилма ду? Дела цхьаъ вар Ӏилма. Иза массарна а хаа дезаш ду. Хилийла хьо математика Ӏамош, хилийла хьо история Ӏамош, хилийла хьо география Ӏамош, хилийла хьо лоьрийн Ӏилма, муьлхха Ӏилманашкахь хьо валахь а, хьо Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан ваша ву, ахь Ӏамо дезаш долу, массарна вайна фарз долу Ӏилма, Дела цхьаъ вар Ӏилма ду шуна. Дела вовзар Ӏилма ду шуна. Цунах вай хьалха девр дац шуна ца хаьа аьлча. Иза вайна массарна хаа дезаш дерг ду. Амма цул тӀаьхьа долу ахькамаш, цӀе кхидолу шарӀ хьукманаша, «ولتكن منكم أمة», аьлла Дала Къуръан чу. Шух цхьа тоба хуьлийла, и дӀахьуш, шариӀат кхин дӀахьуш тоба хуьлийла. Кхидолу Ӏулумаш вайна ца оьшуш санна цхьаволчо уьш дӀатеттина дитина делахь шу, алхьамдулиллахӀ. Шу хаза доьшуш го суна. Яъни, деша даьхкина гуш ду суна. Шуна шена хӀоранний ма хаьа ша мел доьшуш ву. Шен экзамен чекхйолчу хенахь шен результат хьахор ма ю цуьнан натижа. Яъни, валлахӀи, лераме бусулба нах, хӀора аша Ӏамош долу Ӏилма цхьана ден ду шуна. Аша тахана дӀадуьйшуш дерш буьртигаш ду шуна. И буьртигаш аша диканаш дӀадехь, кхана Ӏуьйре тӀаьхье хаза хир ю шуна вай белхан. ХӀунда аьлча вай ма ду. Вай ма ду тӀекхуьуш долу чкъор. Вайна тӀаьхьа богӀуш, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вайга хьоьжур бу шуна. Вайл хьалха баханарш кхин лакха хьежаре тера. Тахана вай цӀа хьовсийша, вай дехачу мехкашка хьовсийша, кегийчу нахана юккъе ваьлча, валлахӀи, царах къахетта велха дог ма догӀу. ХӀунда? Царна гуш дерриг бен, цара хьалоцуш хӀума дац. Шайна хьалха беллачеран бен масал дац цара лоцуш. Дуккха а пхьоьгӀанашкахь, дуккха а лаьтташ кегийчу нахе тӀе а воьдуш, хӀиттина со хьал-де хоттуш, цхьа тема юккъе йоккхий къамел долош, царна хӀун хаьа те, царна хӀун лаьа те, церан ойла мел ю те, валлахӀи, дукхах болчу кегийчу наха еха тапчанаш чехка машенаш ма юьйцу. Еха тапчано, чехка машено чекхдоккхуш дац шуна ислам дин. Оцунца цхьа а низам хӀотталур дац шуна. ЦӀий Ӏанадаре, нахана къизалла яре, и цунах сийлалла еш, масал деш, цхьа гуттар а говра ваьлла, цхьа бохьа ву аьлча, цунах тарвала гӀерташ, и санна ша хила вац те бохуш, иза баккъал цхьа батӀал ву моьттуш, цунах тарбала гӀерташ бу кегий нах. Йоккха эшам бу шуна иза. Боккха эшам бу шуна, лазар ду шуна иза. И лазар вайна дӀадала лаахь, хӀораммо ша доьшучохь дика деша деза шуна. Ша дешнарг пайде дан а хьажа веза шуна. Дешарх пайде дац шуна, масала, пайде лело хуур дацахь вайна. Вай ма-аллара, вайна фарз долу Ӏилма массарна Дела цхьаъ вар вовзар ду, тавхьид. Цул тӀаьхьа, хӀай лераме бусулба нах, хӀора а шен-шен Ӏулумаш чу волу веза. Шуна хаьий, хӀара ислам дин, хӀокху ислам дин бахьана долуш тахана хӀокху дуьнен чохь яьржина йолу цивилизаци чохь, технологи хир иза, области, медицина хир, и ша долу вай тахана Ӏамош йолу муьлхха учебник хьаэцчи, цуьнан основа Къуръан, суннат чуьра араяьлли. АллахӀ Дала дуьххьарлера элчан Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цунна тӀе Жабраил малик доссийча ву аьлла хаьий шуна гӀар Хьира чохь. Дуьххьарлера дош ду шуна иза. Тидаме хилалаш. Дуьххьарлера дош АллахӀ Делера Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедоьссинарг хӀун ду хаьий шуна? Икъраъ. ДӀадеша. Вайна ма хаьа, Мухьаммад еша а, язда хууш ца хилла, АллахӀ Дала ма боху: «Набийюл умми», еша а, язда а ца хууш элча вара. АллахӀ Делан муӀжизат ду иза, язда а, еша а ца хууш волчу стагана Дала оццул Къуръан, суннат Ӏамийна. Тахана цуьнан муьлхха а хьадис хьаэцна, цунах цхьа тема а йина, цунах жайна яздича, магистр, докторский защита еш, диссертаци дӀакъовла. цуьнан цхьана хьадис шархь деш, цунах жайна яздичи, амма язда еша ца хууш волчу стага багара хьадуьйлуш ду уьш. Эзарнашкахь. Делан муӀжизат ду иза, цо шен элча хилар билгал а доккхуш. Цуьнга дуьххьара доьссина долуш долу аят, дуьххьара Жабраил малик, элчано ма боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀар Хьира чохь ша волуш, Рамадан баттахь, шаца хьалха Ӏаш вара ша буьйсанна, Жабраил малик тӀе а деана, цо элира шега: «Икъраъ, я Мухьаммад, дӀадеша». Цу дешан хьикмат хӀун ду? ДӀадеша. Массо а хӀума дешарца тӀекхуьур дуй? Ӏамадарций бай цхьа хӀума кхуьуш доций? Ша вешшехь дуьнен чу хьекъалш долуш беш ма бац нах. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏилманаш Ӏамаде ма аьлла вайга. Ӏилма Ӏамаде, шуна хуучунна хаийла-кх, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и Ӏилма дуьнен чу волушшехь коьрта чохь хуьлуш дац шуна. «Ала ал-Ӏилму бит-таӀаллум», и Ӏилманаш аша Ӏамадарца ду шуна. Цунах пайда эцарца, нийса агӀо хьовзадарца. Лераме бусулба нах, АллахӀ Дала Къуръан чохь: «Икъраъ», дӀадеша, я Мухьаммад, «Икъраъ бисми раббикаллази халакъ», хьо кхоьллинчу АллахӀан цӀарца дӀадеша. Иза вайн тӀехь хуьлу-кх. Муьлхха Ӏилма айхьа хьалаьцнехь, дика Ӏамадар. Шуна хаьий, хӀай лераме бусулба нах, тахана йолуш йолу Европехь оццул цӀена Ӏаш бу уьш, буй? Урамашкахь. Шайн дагӀмашкахь цӀена бац уьш, синош цӀена дац, боьха лела уьш. Яъни, боьха церан лелар хӀун ду? Берзина лела церан зударий. Зинаш леладо цара, къаьркъа молу цара, амма церан урамаш дукхах йолу бусулба нехан урамех тера дац таханлера. Таханлера хьал ду шуна вай дуьйцург. Нехаш вахь кхиссина яц шуна церан. ХӀора кул уллехь доьгӀна зезаг ду шуна церан. ХӀора некъ цӀена бу шуна церан. Амма хьалха ислам дин юьххьехь иштта хиллий иза? Ца хилла шуна, валлахӀи. Бусулбачу наха, тахана вай санна болу кегий нах ма хилла уьш. Цара къахьоьгуш, цара Ӏилманаш Ӏамийначу хенахь, бусулбачу нехан урамаш хилла шуна тахана Европа санна, цига хьа а гӀерташ керста нах. Шуна юьйцу хезна-кх Андалус олуш йолу пачхьалкх. Тахана йолуш йолу Испани, Португали, цхьа жима Франци лоцу цо, и латтанаш хьалха бусулба нехан хилафа хилла цигахь. Бусулба нехан амираш хилла цигахь. ТӀарикъ ибн Зияд вахана хилла цига. И латтанаш цара хьалаьцна Европа даг юккъахьа, мел дукха еха лаьттина.